Жеги видео салмас бұрынсыздерге менің өзімнің лайф каналымда айтпетін бел отыр. Жеги бұл жақта деген лайф каналда бірінші каналымда болмайтын видеолардың барлығын шаратын болам. Бұл жақта деген әртүрлі ойындардан стримдер олар. Бүгін бұйырса бояқта растан и кезгі маниактан ба по-моему видео шоу керек. Сол үшін жеги подписаться етпеген адамдар олса давайте жазылып кетек. Описанияға ссылкасын қалдырам. Давайте. Жеги излечебіз биарс деген серверді ойнадық. Ассалауму алейкум, жеги, сіздермен бірге варкей. Жеги, сіздерге от души рахмет. Үйсіп маған деген кәдімгі жестко поддержкілеріңізді беріп жатқандарың үшін, әр видеоға 5000-нан 4000-нан астам лайк жинап беріп жатқандарың үшін, 40000-нан астам подписчик жинадық, барлығы сіздердің арқаларыңызда жеги. Үйсіп мен контент жасай берсем, сіздер мені қуанта берсеңіздер, бұйырса Алла қаласа 100000-ға дейін жетеміз. Енді сіздерге осы контент ұнады деген ойдамын, конечно же, ұнаса комментарияға жазып кет, ұмытпай өзіңнің мнениеңді, менің ойымша енді бұл жерде атмосфераны кәм жақсы жасағанмын деген ойдамын, рейтте де болды, атыста болды, енді оның бәрін өзің көріп жатарсың, енді қазір деген видеолар бұрынғыдай көп шықпай кетті, оны өзім білем, 4 күннен кейін шығарып тұрмын бұл видеоны, енді қазір деген растан видео шығару өзіңде білесің қиын дәк бетті. Қазір деген дәм болсын, контент сіздерге шығарай бергім келмейді, сіздерге годный дейді ол кәм, качественный контент шығарын келеді, сол үшін сіздер енді мені қолдайды деген ойдамын, жеге, конечно же, до конца қарап кет осы видеоны, и лайкыңды ұмытпа, давайте. Не деген әдейім жерін оға? Пай. Осы жерге үй салып алсам негізінде әдейім өліп бөтереді, мен қасында кім ол? Охо, мегізінейін? Тәәәәк, жеги. Қалай өлейсіндар? Осы жерге үй салсақ нәңгілде қыл? Жеги, осы видеоң демешесі 1хбет. Комментарияда бонус пен ссылка олады кірді, бонусың дал. Пай. Жеги, мынау деген кәм? Кәм деген атмосфера бар, о, жесткий ма дедім, о, жегенден қараңдаршы, качествоны қараңдаршы. Так, онда кеттік, онда ресурс формы істеміз, сол жерге үй салатын боламыз. Сосын қапталдан аяқта үйлер көп, солардың бәрін рейт етіп, мама папасын шығарамыз ғой, гоу. Жеге, өздерің көргендеріңізде біз островқа үй саламыз деп шештік, но бірақ біз деген островта болғандықтан бізге деген ресурс жинау қиын болды. Мегізденнің бұрында салып қойған үйі бар екен, сияқтан ресурс тарттырдық та, міне қай келіп үй салып алдық. Так, жеге. Кәм, үйімізді кәм, барлық заттарымызды жинадық, енді үй салуға керек қалды деп. Коптерымыз дайын тұр, мынақта мегізден кәм шалқай ұйықтап жатыр, мынандай природадағы кәдімгідей. Жігіттер, осы ал жаққа қарай емес, осы шет жаққа қарай салғым келіп отыр, потому что енді ар жақтан адамдар алыстан көрмесін да біздің үйімізді, тезірек рейдеп кетпесін. Сол үшін енді осындай антирейдерский бір неден бастағым келіп отыр, неде болса кеттік онда, гоу. Мен ішін полностью бітірдік. Енді сырттарын кәм мынандай қылып буферка қалып салдым, былай тұр Леон. Мынандай буферка қалып салдым, оның бәрін өзім сықитып істеймін қазір. Просто уақыт созбайын дегенім ғой. Так. Үйімізді кәм уже бірталай қылып бітірдік. Енді глобальный зат қалды. Мынақта яйцоларды ашу қалды. Осыларды не береді екен? О, дуыс толкі. Ой-ой-ой. Давай надан. О-хо-хо, гранатомет берді, бірақ оның оқтары жоқ бізде жеге. Жеге, өздерің көріп тұрғандарыңыз ай, біз үйдің барлығын бітірдік, ішіне сундуктар салдық, барлық заттарды салдық, енді деген бізге рейд жасау үшін, автоматтар крафт ету үшін үшінші верстак қалды. Ол үшінші верстакты бұрсы так жасай алмайсың, үшінші верстакты, екінші верстакты қасында тұрып крафт ету керек, сол үшін біз коптермен кінеу айтатқан үйлерден іздеуге шықтық, мегізден екіміз. Білмеймін. Ну типа бірдеңе істеп жатыр әйтеуір. Ана ар жақтағы ана үй есік ашық тұр да просто, соны қарап кеткім келіп тұр да. Так. Үшінші верстак. Үшінші верстак, найс. Айттым ғой, осы үйге кіру керек еді. Ей, жеги. Леон, жері бер. Мынақта шкаф жоқ шығар қазір, қараңыз. Әк, міне. Әке, көкең, бер жер. Пай. Жеги, үшінші верстак. Үшінші верстак, так. Шерсак ташамыз на жерден. Тинг. Патон. Все, кеттік. Домой. Мегзин. Мен топа жасайм Леонға. Оооо.
үшінші өсті сақ қойылды джиги. Енді білесіңдер ғой, не басталатын үшінші өсті сақ қойылса. Калаш. Рейд, калаштар. Бізде барлық зат изучен, чіктер. Не, алдыңғы вайптан қалған барлық заттар бар, бізде неше автомат бар. Қаз осылардың бәрін изучен тұтамызда, то есть шығару аламызда барып, айырамыз ғой джиги кеттік. Так, джиги. В общем, деген, үшінші өсті сақ салдық та, енді пока үйде деген барлық заттар плавиться етіліп жатыр. И барлық заттар плавиться етіліп болса, ажақта да сералар бар, оларды да ферментеп тастаймыз. Ойлап отырмын бір, нефтивышка лотат етіп саған жақсы деп ойлап отырмын. Так. И еще лоткасы бар, прикинь. Оооо. Мына онлайн емес шығар, көрейік. Сразу топливай лақты, шынаң ішінен алып. Так, чиги. Коптер дұрлаймыз. Е, ананы аламын. Коптер дұрлаймыз, а нефтивышка лотат ету керек. Кеттік нефтивышкаға не дей болса. Так. Лотка таптық зорға дегенде лотка таптық бір үйдің лоткасын ұрлап кеттік, еще коптерін ұрлап кеттік. Ар жақта үшін нефтивышкада уже бір адам бар, лоткамен кетір, по-моему. Жаңа мана көрдік. Ол асын іздесе бізді деген соның артынан баруымыз керек қой, үшім айтқан кезде. Кеттік, көрек не болатын. Кеттік, кеттік, жеге. Побыстырыма кіріп кету керек. Давай, делай, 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 делай. Адам болған ба не? Походу, е. Так, чеги. Нақты адамдар болған. Е-е-е. Потому что компоненттер лақтып кеткен андай. Тон ненің арты. Так, біреу өлді тағы да. Так, бұл тачи теріндер. Так, чеги. Бізге деген пока компоненттер заттар керек. На жерде лута деп сау уже келдік, біз үстіне қарата. Бұл кішкентай нефтивышка, потому что бізде деген енді пока нелер. Ондай қатты заттар жоқ, поэтому кішкентай нефтивышканы лута дету керек, чеги. Бұның өзі оңай зат емес. Так, бізге басынан сразу бастау үшін осындай заттар керек та. Бұлардан деген ботларынан нормальный заттар шығар. Так, чеги, менің алдымда тағы бір бот бар, қазір осыны өлтіріп тастайын. Так, ше өлді. Бір бот өлді. Тағы 15 соқ плюс. Үй, тағы бар ма не? Үстінде? Окей, қазір көтінеп жүрем. Все, болды, өлді. Так, енді үлкен кредитке қостым ал, жігіттер. 15 минут күтеміз и үлкен ботлар. Тығылайықшы, тығылайықшы, бір жерге тығылып алайық, жігіттер. Келе жатыр жеге. Біреу өтті уже. Мен сөйлеу. Найс. Білескі біреу. Білескі? Білескі. Біреу білескі. Так, есік жауып қойып отырамыз, сөйтші. Еман ол шықам. Натуре ғой, жауыпса есікі. Найс. Ей-ей-ей, көкесі, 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 мен білдім. Ема, екеу кіріп кеткен ғой. Қалай, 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 қалай кіріп кетті. Білескі, білескі біреу. Жиған. Ей, біне, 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 білескі. Тапшы, тапшы, тапшы. Тиха, тиха. Шығы байыр жүрігі бат негізінде. Но тағы кіріп кетті, но ешек, но ор ғой кәдімгідей. Мен топ жетпен шеш, топ жетпен. Так, келісетіп аламын жігіттер. Не деген перейзеріктір мыналар деген, ёмай, через сен көтіп адамды өлтіріп жүрген. Жеге, мен осыны өзім қарап отырып, өзім күліп отырмын. Ничего, енді оңай зат емес, нефтивышка лота дейту. Бұлай через сен көтіріп тастауда негізі растықын дұрыстау керек, ана баг зат қой. Ничего, жалғастырамыз. Так, жеге, все, енді кредитке дайындаламыз. Қаз кредитте деген бір 4 минуттай қалды, қаз ашылсын сосын. Аламыз ат, аямыз ода мой. Тек, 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 тек. Ашыла ғой, ашыла ғой, көкесі, көкесі. Блин, жеге. Енді скраб жағынан, скраб жағынан плюс біз енді, но бірақ... Если честно, орғы да мен мынандай лут күтпедім бар ғой осы ненің ішінен, кредиттің ішінен бір нормальный бір базука или сишка береді, или калаш бере қояды шығар деген ойда едім негізінде. Енші, бывает. Так, перейом, перейомчиктер. Каргаға кетті, каргаға. Так. Карга негізі мана... Кетпаратқан сияқты болып, біз деген үйде отқан кезде картадан қарадық та, былай кетпаратқан сияқты болып та, и қайтадан айналып келеді, мынау карганы басшасам бейді, біз ойладық қой кетпаратқан шығар уже болды ғой деп. Бірақ үш ящик бар лута тілмеген, адамдар бар шығар деп ойлап отырмын. Яка дәл алдынан шығамыз, кеттік жеге, айырып тастайық. Адамдар бар сияқты менің ойымша. Жарылу керек еді мына жерде негізі. Ботлар өлген, ботлар өлген, адамдар бар. Секір, секір, секір. Секір. Тиха. Адамдар. Тиха. Антират. Антират күйіп алдым. Тиха. Мен бұрыштамын, бұрыштамын. Так, жеген жерде неше адам бар екен? Белгісіз, белгісіз. Мен чисто бинтпен келісіп тұратын.
Менде деген бір крейт ашылды. Бір крейт ашылды. Асында, асында. Блин, мен ультип сат. Бля. Хайда соны. Татыр, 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 мисы, атып отстай. Маған деген зат керек, хилка, хилка керек, хилка. Тиха. Тиха, кеатр. Каргада жестко лагать это петь-то джигейн, не делался. Эй, че, болт-трат, ондай-ондай. Осы видеода рейд болмай қалатты ойладыңдар ма, жожиктер. Біз деген 500-600 бар азыр нойды дайындап қойдық. Но енді бірақ оны ату үшін бізге берданка керек. Берданка жасау үшін бізге фрагмент металла жетпе алды, соны фармейте төгеттік джигейленмен. Так, нормально, джиктер. Біздің үйімізге біру коптер әкеліп бер. Сау олсын, бірешке. Так, джиги. Бізге өзінші рейд жасағысы келді ма, білмеймін, Томиганмен. Өлтіріп тұрдым, записым қосылмай қалған ғой, жігіттер. Запис қосылмай қалған ғой. Так, нормально. Так, жиги, бізде деген разрывнойлер бәрі дайын тұр. Так, мен сендерге көрсетіп кетейін. Міне, мына жақта разрывнойлер дайын тұр. Тағы жаса жүрсін, екі берданка. Тағы берданка жасауға болатын. Негіз оған бірақ енді бізде қазір зат жоқ. Ана берданканың өзінің джопасы олады ғой, джопасы. Сол жоқ екен. Кеттік онда рейдке. Так, осы үйге рейд жасаймыз ба деп шешіп отырмын жалпы өзім. Екі есік ішкісі ашық емес, сол проблема. Қара, не гниет еще. Ар жақта рейд кетіп жатыр жігіттер, антирейдке де бару керек еді негізінде. Давай шөліп мамалатып тастайықшы бір есігін го. Көрейікші мына үйде не бар екен. Бізге антирейдерлер келуі мүмкін, бірақ сонда да го. Так, ар жағында тағы есік бар. Жан жағымызды қараймыз. Сынды. Так, ар жағында тағы бір есік болуы мүмкін, но негізінде екі есік шығар деп ойлаймын. Өшерден давай өшерден. Үлкен есік екен еще. Екі есік. Тиха, тұра. Үш есік тұр. Угадать ету керек. Қай жағым? Так, онда осы үлкеннен жарамыз ба, үлкеннен? Давай, біреуің сыртқа қарағандарың дұрыс еді негізі, біз қазір аттан өлтіріп кетуі мүмкін. Жеке осыдан бастайық. Просто бізде глушак жоқ па, өзің де көріп отырсың. Так, опасно, джиги. Блин, мынау үстіне көтерілетін. Үстінде тағы да есік тұр. Давай, осыны көрейік онда. Окупация етсек жақсы бар еді. Мына буферка емес пе, просто так. Блин, просто так буферка ғой, ё-майё. Блин, джиги кәм. Жестко невезение болып жатыр джиги. Так, бетек онда. Что, бір жағынан не болып тұр ғой, берданкілерім сынып қалды ғой қазір. Мен берданкім сынады қазір. Лут? О, найс. Не заряжен ол керек. Шкафында не бар. Шкаф заблоченный. Кодлок бәрі. Шкафына... Ема надо, бірінші версақ мына бомж ғой, ема. Ач. Опа! Сибраны қара, алло! 3000 сира! 18000! Мына жақта, эй, пешкісің ішінде 18000 сира тұр, прикинь! 39000 фрагмент металл, алло! Шкафын қара! Қайс! Ема! Мынау, не зря, нормально бәрі, жігіттер, нормально бәрі. Мен ойлап едім кәм, зря лутать еттік, мынан зря жардық деп ойлап едім, но бірақ окуп. Нормально бур! Хорош! Алыңшы, бәрмейді, сыймайды уже. Тема! Как раз веревка. Алын бәрім, кеттік қаштық. Ооо, джиги, найс! Джиги, найс, просто. Ема! Джиги, мен мынақтан деген кәм, окуп шықпай шығар деп ойлап едіңдер. Қараңызшы, нанғараңызшы. Мынандай үйден де, мынандай зат алып шықтық қой. Нема, бәрі идеальный. Коптерге отырың, зыту керек мынақта екі үш адам. Ресурс көп. Так, қашамыз жігіттер. Үйге зыту керек, мынандай ресурсымен рисковать етуге болмайды. Но негізінен бізді прикрывать ету үшін қалды кинодағындай. Кеттік жігіттер, домой. Алдымда мен. Окей, келдім. Қандай расстояние? Әлі 20 біз күтер. Үй жақта біздің. Понял, мен нағапталмай барам. Жеке. Мана кім мегзен өліп қалды да, одан деген, по-моему, деген берданки разырыны өліп кеткен сияқты, по-моему. Аналар әл сол үйде жүрген біздің рейдеткен емізі. Қаз баратыр, олардан өш алу керек қалайда. Скоптерім жарылып қалды жаңа деген. Опа, не жүр, сыртында жүр. Сыртында жүр, біреу, я, екі үйде сыртында жүр. Біреуінің қолында питон да, жүктер. Біреуінің қолында берданк, по-моему. Үшу, оняқта мегзен.
Прикинь. Давай, давай, мен келатырмын, жігіттер. Мыналардың көліктерін айыру керек қалайда. Алыстан мынандай аппақ жерден ату кішкене қиындау кеткен ба? Көрінбейді бір сливатсыз. Сливатсыз, иә, сливатсыз. Мен шөптердің арасынан күтіп аламын алдарына. Жігіттер, мыналар үйден шығармау керек. Иә, үйлерін шығармау керек мыналар до конца. Эй, хом жасап кету мүмкін ғой бұлар. ТПР. Бірдеңе қыл. Жасап кеткенде шығар да. Гоу. Жасап кеткен шығар олар. Үйдің ішінде. Ищу? Понял. Леон сен авайлайынды. Хорош. Бұры шықпы ата, бұрыны бердім, нормайлы бердім. Құлаттым бұрыды. Екі ұғылат, бұры екі ұғылат. Қалды атым, рисковать атым, бұрыны тірілті алған шар ұжы. Бұрыны давитет соға тұрсам қазір. Так, окей, Леон жатыр. Леонның дұғы соқысын алыш. Окей. Тихо. Окей, мен сен күтем, сенің артыңда мен кіріп кетем, ана да бір зажимать істеп та. Ничего, нормально, ол да өтер ол. Так, окей. Так, жеге кіру керек. Так, тұл сол жатыр мына жерде. Екі оғымен, сен күн ол. Бірге, намызка. Сен кіріп кеттің бұлай қарата. СМГ, найс, жағы мен құлатқан. Құлақ болған жоқ па бәрі? Бітті. Серьезно? Үші деген жоқсың ба сен? А, жоқ. Тұра тұр, мыналар бар ғой. Мыналар походу бізді лутат етті да, қашып кеткен жоқ па екен? Или мыналар... Что-то жеге түсінбеді ме? Омайын бұлар қашып кеткен шығар. Солай ойлап отырмын, потому что деген... Мен біреуін құлаттым, Леон біреуді құлатты. Так, жеге. Бұлар кетіп қалған да, үй сосын жаңағылардың бізді өлтірген адамдардың үйлерін тауып көрегенде есіле тау алсақ. Но просто олар енді біздің жаңағы алған заттарымызды просто мегзинен жаңа разырной мен берданкі сынып кетті да, оны қайтарып аламыз деп отыр едік қой. Ойлап отырмын, ар жақта деген мана мен коптерім кетіп жатқан кезде бір үй үлкен емес, бір нормально средненький үй болды, соны барып қарап қайтайық, если адам болмаса сол үйді рейдеп тастайын деп отыр. Мына үйде вообще бар екен, мына үй бай үй бар екен. Мына қара, буферканың үсті буферка, асты буферканың деген. Жеге, бір адамдық еще мынау, қара. Сол адамдікі. Так, жеге. В общем, осы видео есіл-осы үйге рейд жасайтын болдық. Міне қазір деген негізінен үйден заттарды алып қайтсын. И потом содан кейін рейдімізді бастаймыз ғой. Бастайық онда, неде болса, бірінші осы есіктен бастайық. Есіктен бастаған келеді, потому что бұның сыртының бәрі буферка. Гоу, кеттік, есіктен бастаймыз. Мана қатысқандарымыз келу керек, жігіттер. Эй, тұр, екі есік тұр. Шәк, мынау сияқты ұлттау ой қара орты. Сол, солай деп ойлап отырмын менде де. Көп, соны жарайықшы. Хорош, найс. Ішіне бір кіріп көрейін, ойлаңдар гантраптарда. Сол ой адамның үйі болса ол гантрап қояды ғой, ойлаң сон. Так, ұлттау ойын көріп отырмын, өзі жеге, шкаф! Найс, шкаф заблочен бірақ. Ойбай, не бар? Найс. Кайс. Ё-моё, плюс 2 берданка, бабовка. Чиги, как раз компоненттер жоғы, турель, кубок, карточка, қызыл карточка. Ема, как раз керек қомнаның бәрі деген. Ема, қат. Кайс. Ё-м. Ема. Есік қой. Еп, рейдблок, жігіттер. Сыртты қараң, ауайлан. Тут мин. Так. Кчик. Ема, джиги. Мынаны қараңдар, джиги. И шкафтың ішін қараңдар. Ё-майо, джиги. Айттым ғой, осы бай адам екен. А? Фейк есік. Анандай, дұрыс істен кісі алмаған, содан білдік қой біз. Буферка, ноға. Базар жоқ, жеге. Манағы үйірге жасадық да, манақта деген 16 мың сера. Так, анақта да бір 18 мың, почти 20 мың сера олды ажақта деген. Жо, біз деген кәм 3-4 рет окупация етіп сатық қойшым, окуп. Базар жоқ ем. 420 бекпіс. 2000 тікан бізді, қақыр дефицит қойшы, тікан жоқ бізді. Сол. Эй, компоненттерді қараш сен. Компоненттерді қараш. 18 мың көрдім, Ема, джиги. Просто мынау деген кәм, просто бомба ғой, джиги, бомба. Рейдблок. 2 минут жарымнан кейін шкаф қоя аламын екен, жігіттер. Онда рейдблокты бітіреміз. Былай тұр. Зат қойып тастайын. Так, нормально. Так, джиги.
барлық заттарымызды алдық, ё-моё, кем айтар сөз жоқ көчіктер, айтар сөз жоқ, кем жестко оқып жасадық. Манағы рейд, мана рейд не, кем вообще идеально. Жіктер, сендерден лайк күтемді, самый главное. Енді понял? Так, чеки. Яқта адамдар бар екен. Ане, есіктерін ашып жүр, көрдің ба? Негізін? Яқта есігін ашып жау жүр, ане, қазір шығу керек, қазір қара. Жас көрдім. Убил. Құлаттым. Құлаттым. Хорош. Мен құлаттым, сен убил. Найс. Иә. Форсаж. Форсаж. Гоу. Чеги. Блин. Есігін жауып жетсің ба не, ешек? Так. Міндім. Так, тихо, чеги. Налардың. Коптерлерінде зат жоқ па екен, топливаға қарап жүрейінші. Дәл менің алдында шықты мынау уже. Біздің мінгенімізді көрді. Тихо-ка, біреуін құлатып көрем қазір. Просто есігін ашып қойып отыр. Жос көрдім анаған. Мегзин, дұқсок, делай. Найс, мен хилситотын. Мен хилситотын. Тағы да қапталда біреу отыр, жозу, мен саған емес. Просто біреуін өлтірдім да қапталда біреу отыр екен. Ё-май, мен көрмеген алдым, блин. Жо, бәрісін емес, мен оғым бітік қалып, и қыпым аз ғо, жеге. Ема, мегзинге, көмек түсіме отыр. Жүрсің қыр аттары. Звери. Құлаттың біруді. Найс. Екіншісі. Балин, мен ұстап алды екіншісі. Бля, екеу жабысып тұрады мені. Жоғыз көрдім аналары. Блин, екі... Мына үйдің ішінде біру жүр ма? Басына үйіп тұрмын. Тиха. Біру шықты, далаға шықты. Жос көрдім анам. Минус 19, минус 32. Үшеу жүр ғой кәм, прикин крышасында. Үшеу тұр маған қарап. Ия. Жеге. Наларды тапыт ету керек кәм. Жос көрдім жадын наларға. Дауыстарын есі отсың бе? Ема, прикин, дауысты былай шығу атыр ғой едік. Тек, пішық деп кәм. Бастарына беру атырым, өлмейді. Пир жүрсі. Аңғара. Кәм. Жеге, өздерін көріп түсіндар ғо. Бәлін, өші сенің тіпіңді қалдай алмаймын. Қалдап қызық налар, кеткізбейт налар. Жеге, кәм, жос қатыстар кетіп атырым. Налар деген бар ғо, кәм, натуре бессмертіне ғо, өздерін көріп түсіндар ғо. Неше папада не беру атырым? Еші бастарына беру атырым, кәм, жос кі. Томиганмен, бирданкімен. О, никак. Терминатордың сен екінші жарда мүнгі жүрек дұрыс оқы мен күті алшыш. Сүйтейінші. Медаланшы жоқ. Минус 41, минус 19. Шық бәтір қапталда өжі. Екі жоз күпапада не, өлтірш. Өлтірдім. Хорош. Ау алмай қалдым. Өлтірпа не ол танады? Окей. Жоз көрдім. Өлтірдім біреуін. Хорош, тағы бір бар. Байси, мен коптерді алам. Давай. Қараптым, смело қараптым, ала бер. Жеги, бір адам өлді. Бір коптерді. Е, лагай тұрды. Налардың оружиялары қайды екен, жеги. Оружиялары жоқ, прикин, просто. Жауып жетісті жаңа есігін. Леон, а ненің оғы? Өлді, бала. Нау шықты, нау шықты. Ей, қысық, Леон. Үсінгі шық бетті ғой, ема, оғын біткен кезде. Так, чеге түсіндеміз. Нормайлы. Әдемі өрдім анаған. Найс, Леон. Леон. Хорош. Сит, кривер. Е. Убил. Хорош, есігін жауып қалмай тұрғанда, гоу. Бля, наларда деген, не, привилегия, өздері жауып қалады есіктер. Байқадым. Мені кокпетті маше бар кешіне, вообщем. Окей, мен деген сыртындамын. Жіктер, бұлар да привилегия, кәм, өздері жауып бат біздікіндей. Ай, біля, өліп қалым. Ол жасын ше мен? Томсын, ол жасын. Жеге, өздерін көріп тұрғандарыңыздай, просто компьютер қатып қалды, или интернет
па или растың өзінен ба или краш па мен түсінбедім. Просто ойын қатып қалды и сонымен болды. И мен өлтіріп тастады и одан кейін қайтадан бара алмадық ояққа. Потому что ояқ бізге алыс, бізде коптер жоқ, коптер жарылып, мен де өліп қалдым. Ничего, жалғастырамыз. Кім берден кім атады? Близко. Близко. Атты близко ма? Екі адам. Иә. Ема топсет пе. Тихо. Тихо, менің алдында. Өлтірдім біреуді. Біреуді өлтірдім. Артында біреу, артында біреу, ей. Біреуін өлтірдім. Найс. Біреу өлді. Алдымызда. Суптың арасында. Өлтірдім, болды. Өлді, өлтірді. Хорош. Найс, ема мыналарды лутты қара. What the fuck? Топсет. What the fuck? Ема мынаш. Ема, джиги. Домой. Найс. Домой. Домой. Так, Леонду. Так, Леонду ультру алды, да? Лутать еді тұрға, прикинь. Томиган таса аппаратсың ғой, прикинь сен. На жерде. Мына лутты қарамапсың ғой сен. Ема, қақылып қалдым мен. Мына лутты қарамапсың ғой. Окей, жадын ішті. Ема, джиги. Берданка. Так. Сейчас, подожди, братишка. Все, болды, джиги, кашамс. Ё-моё. Тихо, на. Что же, на, хитрый солк пыган, походу, на джиги. На, варан. Яхта не сыгвар, яхта. Недостроенный, на, деген, или... Давай. Ашық, бірақ МВК аржағы. А, бос бер. Маң, хыпсын кетірген, на, или до конца рейд жасай алмай қалған ба? Иә? Джиги, нанғараңдар. До конца рейд жасай алмай қалған үй сияқты, менің ойымша. Иә, мына үй деген нормальный бай үй, мынау деген. Қараң, мына жақтарының бәрі металл, асты металл. Есігінің заты қып сазылған. Өтірік салып саған ба кенде. Осы үйді рейд жетеміз ба деген ой бар. Үйде деген сәчелдер разрывнойлар кәм. Толып тұр. Джиги, осы үйді рейд жетіп мамыз кәмі, үйге барып қайт заттарымды алып қайтайын, досын, рейдті бастаймыз. Че там, қайдасыңдар жігіттер? Мә. Бастадым. Е, осы үйге, сразу төрт сәчел беріп тұрса, мен екеуін берем мен. А, быстро ма, сен екеуін беріп тұрса. Так. Осы жақта есік болу керек. Нормально, өзі жарық қойдық, тиха. Жігіттер, басқа да антирейдерлі адамдар келеді қазір. Все, оо, нау. Жоқ, астына түседі. Астына түседі, но проходы фейк. Неқ шықыла сақпат, копьем үш құлапты сақпат, неқті? Сүлен? Ема, таты, но гнева айтшы отырмай. Ааа, недарей! Недарей дели? Я кетті көші ақтан кетті қар болып. Ана, шыры отсын, анда қызыл отырмай. Так. Онда, беріп тұсаң ал, для безопасности, әкел. Тығылыспай, бәрің бір жерде жүрмей, кетіп қалыңдар. Леон тұсаған тиет, ауайла, Леон тиет, сен кетчеш, арғарай, Леон. Үйіміздің қасын, на жерде деген, кішкен тай бір, бөтік түркен қараң, осын дәрі етіп соғатын негізі. Екен сегін. Қаз, ляқтырам. Жектір, в общем деген, так, окей. Опа, қашамыз. Тихо, джиги, жан жақтан сөйлемен. Бірдеңе істейтін болса істейміз. Самый главное, қопрамай, прикрывать етчүрің, жігіттер. Адам келді. Айттым ғой. Мен 24. Жос қосана, добейте. Мен 15. Найс. Добил. Өлді бала. Қарақпайт. Так, не болып отыр. Бір сәчел қалыпты. Жо, сәчелмес. Разырной бар ма? Разырной бар, разырной бар. Найс. Тихо. Аржағынан. Шкаф. Шкафын сындыра берем. Шкаф бар асында. Шкафын сындырдым, кірдім мінеқа. Адамда пушты атыр бізді. Қа түсік беткемді қараш, на жақ. Ашық шығарды өле өйдің ғой, джиги. Мінеқа просто фейк. Қалай істеген ойын сонда? Жігіттер, неқа фейк зат қойып қойған шкафта? Та, краш шығар жұрт менікіне. Иә, джиги, өздерің көріп тұрсыңдар. Просто
Наровну месте ойын қатып қалды, краш шығар жүрді, біресе ботлар өлтіреді, тағы да краш шығар жүрді, рейт жасайтын кезе мешать істеді. Осында мүмкін мен краш шық бетпесе, мен мына жерде өлмес едім. Білмеймін, айтшы, бұл ойын маған кәк бұты жау сияқты мені видео түсірмеуге, түсіртпеуге тұрсып атқан сияқты да, мен өмеше бұл ойын енді. Білмеймін, түсінбедім мен бұл ойынға, серьезно, кәм, жаман ішім жан. Так, жеге, келдік, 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 гоу. Ажақта жоқ осқа кетіп жатыр. Ема жиги. Тауда үш адам. Ажақта, бер жақта үш адам тағы да. Ема жиги. Я. Қайтадан заттарымызды қайтарып алу керек жігіттер. Ема сервер ұрып просто лагаевші жігіттер айналып келіп краш шығара береді. Аса жабысып жүрші тек. Өлтірдім ана. Лучниктер өліп жатыр мына жақта. Талпа лучниктер өліп жатыр. Асали. Өлтірдім біреуді. Найс. Найс. Дэнер дегенді өлтіріп тастадым. Ко-ко пушым жігіттер. Анаяқта бар тағына. Оналардан қойған стенкілердің артында тұрып қалды. Үйдің артында. Анау тірілте алмай до конца давить тастадым. Қайтарып алу керек. 68 бердім. Анау хилиться. Пуш. Ко-ко-ко-ко-ко-ко кетім. Убил. Найс. Отходи минутой. Басқа адамдар келеді қазір. Жиги, маған табалақты рөлің керексің. Бұлардың оружияларының бәрін забрать етіп алдым, пока что менде екі берданка, бір домиган. Так, менің сәтшелдерімді алмаған бұлар, алмаған. Яй, лутат етпеген бұлар мені. Так, а жоқ, лесенса ойған, лутат еткен мұнау мені. Лесенса ой, лутат етіп жігіттер. Та жігіттер, аналар кеп қалмай тұрған кезде тезірек лутат етіп алайын. Так, топ маскілер. Так, жалпы, келер. Мынаның екіншісін лутат ету керек, екіншісіне қандай? Екіншісі говно, мынада деген вообще дым жоқ. Походу мыналардың үшінші адам жаңа сейвить етуге кетті заттарын. По-моему, солай. Питон жатыр мына жақта. Питон жатыр. Мен лутат етсін деп отырсың. Ема, мынада деген. Мыналарда лут бар, прикинь. Так, жиги. Нормально, жігіттер. Өзіміздің жаңағыларының бәрін қайтарып алдық. Барлық зат нормально, қазір мен жігіттерге тіп лақтырамын. А жақта біреулер рейд жасап жатыр. Бізде әлде де разрынырлар бар, жігіттер. Біреуге рейд жасап тастаймыз деп отырдық негізінде. Мына үйдің ішінде ме? Осы үйдер үйдетеміз, болды кетті. Так. Так, жиги. Алдарыңыз адамдар бар. Йоп. Өлтірдім. Тиха, тағы біреу бар. Үстінде мен келіш. Хелпа бар ма маған? Мен үйдің ішіндемін. Мен арттан атып жатыр. Қашып жетсін. Үйдің ішіндемін, шыға алмаймын, есікке алып тастағанмын. Анаң досын дакан өлтіріп тастадым мен жаңа. Так, бүткіл спальня сындырдым. 6 спальня сындырып тастадым. Хорош. На соның достары болу керек. Өлтірдім ананы. Ау, жоқ, өлген жоқ, прикинь. Мынау жаңағы данияр деген адамдар, мана ағылар білесіңдер ма, бізге антиретке келгендер. Видеомыздың да соңында да жеттік. Сіздерге от души рахмет. Үйсіп до конца қарап, менің видеоларымды қолдап кетіп жатқандарыңыз үшін жеге. Үйсіп лайктарыңызды басып каналға тіркеліп, комментарияларыңызды өзіңіздің кәм жесткий комментарияларыңызды жазып жатқандарыңыз үшін көп рахмет. Если сен серьезно до конца қарасаң, осы видеоны шиді міне шиді деп әдемі ол комментарияға жазып кет. Осындай контенттер жеге сіздерге ұнап жатса, конечно же, шығара беретін боламын. И бұйырса алдағы уақытта пландап жүрмін. Бір сағаттық сіздерге кино шығарам ба деп отырмын осы растан. Если ол шығара алсам, енді қолымнан келсе. Енді осындай видеолар шыға берсеңіз десеңіздер, конечно же, давайте осы видеоға 4000 лайк жиналсын. И келесі видео енді сразу шығады деп айта алмаймын енді. Ну, шығаруға тырсам, бұл барлығын істеп жатырмын. Қазір растан видео шығару өздерің білесіңдер қиын. Келесі видеода кездескенше, барыңызға рахмет. Давайте жеке.